Cheng nuai thum politics in min chi angar ngara tun rum chu cheng nuai za politics hi soi ve thung te ang kan ria theu angin assembly speaker pularin lian asai lo khan azin naram USA atangin deputy chief minister puton luya department chana cheng nuai za ji abawani thu kha chiang tak khan ron soya hian CM thua tai puton a thua kan deputy CM po kan deputy CM jawm tak po I department a mania mi pakhata lokala ka thinlung analutu aron tia mi fel tak no pang fel tak ani ka kut nge hian na omlo noi za chuang ka jiak rala kan je inen kan jiak rala anda ka tilutuk aron tini in department ni enro ka titani ka mo ka tini chungla bena khiani voin thlengin deputy chief minister puton luya baka a omna party MNF le sarkar lamman langoya mi pui lampo in kan thlir liam ringot chu ani ta de uber maya heti khopa chiang thuziak mai ni lo video omle ngal chungchanga deputy chief minister puton luya le sarkar lamin ngoi anla chu thei hi amak viau mai asoi tu hi minara nani lova Mizoram Legislative Assembly ya din hunza berpolangai speaker ni layani khanuai za ji abo niya assembly speaker soikha eng poisa nge ti te po hria ta cha kom viau mai assembly speaker hian do ta soyani chuan MNF hian ma ni senior vice president nuai zabona department and call tu ti apu tu chunga hian kut an thak arin omlain anni me upoin kudan thak thom vo in thlengin kan la hrelowa heti ani chuan speaker thu soi hi MNF party hian an pom ti na ani mayangem an pom ti na ani chuan hetiang eruk na lian tham hi ngoi renga thlir liam ringo tur nge ti po zo na om thei tak ani ang assembly speaker hian deputy CM puton luya hi eiruwa apu ani de ubera hetiang ani chunga MNF party le deputy CM puton luyate an langoi tla thechu mi then khat soidanin puton luya hian tui chang biala vote a mutlem pha an hlawa MNF hian an ho tu pa puton luya e ruwa pu tu MLA ve tho thil ti chu an haidel luya ni an ti hi adik tak tak chuan thil fel lo tak ani ang cheng noi thum be seina awanga MNF vote ling tu te tan hian cheng noi za hi atlem lo hle a ngoi bo pui mai mai tan chuan uyom tham tak ani